Ora, ara na. Arto bong no pangarbisan tol sa balayo. Kay daw bunga ba? Perti ka damo bunga. Tamis pa sa kalamay. Malimtan mo imo pangalan. Hari na ang na-harvest namon. Gabang pa lang sa sako. Masaka po karon kay makaunta na para may persa mag-harvest ba. Ay harvest na karon kag kung sino man magbakal da ti bakal lang mo tig piso kilo. Dako problema yaw. Kung sino gali bakal manok ba? Ari damo mangli manok daw. Raw piso pagaling ba? Tig piso lang na. Saging na.